Lapor tong permasalahan pemuna di depan di Mari jalan section ini sudah luas. Kristus dalam masing-masing. Ubud bahwa tong permasalahan pemuna asa tong tamu masih holongan. Jalan boy mengulang orang muna soal cara kamar itu muna mari tidak malusi suku Amu Artines dot Sasmita. Nungat itu sian roha terias jalan bulus kamu. Lapo jak yang pada masa yang mana? Ibu sian jak. Radi orang tentu masih alongan. Jalan masih pasangan sekali di kamu mulu. Radi dalam ibadah semulungan itu mencapai kata dana, meneng bahasa-bahasa di waktu kamu, jalan dari ama, dot ina, nadolat kamu, laman guru sida, obat kepada Kristus dot kuliah Katolik nabadiai. Radi dua. Soalnya masih jalan malam, masuk kita ke rumah, para permasalahan rumah, nabadiai jauh di batadot, kuliah. Au Artines Miguel Manurung ajakkan ho Sasmita bunta pugulun gabe rumahku saribek rumah saribekku daripada dua naik kurung hot rap doto itiki persaulian nang hasusan itiki las niroha nang arsak niroha awal ngokku doho ala pasok doho saliling au mangudu Mencapai ko Artines dari dongan saribekku para jauh naik konhot rap doto ditiki pasaulian nang hasusan itulah miroa nang arsak miroa nolong aku jalan pasang aku kudoho saliling romangan. Saya dipatuhi di Batama paling muna di Joloni Huria. Jala sa di leoma pasu-pasu na tuha mana dua. Nang tu di Bata dan jadi sirangan di Jolma. So nak na tu nama dokon asa sidakan harga mana apet ubatu asa tu pas sirang daging dokter di mana saya matong di Jabu. Cicinon. Alkitabon Rosario sidangon boras spiritual. Nanang pakainya sida memuji pasangan pon guarmu di tengah-tengah rumah tangga sida. Anggia mali Tuhan salutna akka tanging nasida jalan oma tentang nama nangingon jalan mangalehon na perlu jugasan rumah tangga nasida sikana pari mari di Kristus Tuhan nami. Ali Sasmita Bapugulun Jalama titinon terdani holong irwak tuho. Kawasan Kurniawan anak Tony Purbadia. Amin. Jadi senare kalian menurut nenang si Artines dan si Sasmita mengasah pada sida gabe keluarga yang baru. Tadukung ma nasida di bagasan ternyata. Tada di mata kami ta saluna.
Jadi Ardines do sasmita on simbol do ulos nagajang ulos sitorok rapu asa gajang mah umur muna dua asa gajang mah umur ni rumah tangga muna suang suani asa torok pasu-pasu manang asa gudang pasu-pasu itu ani dihamuna song torok ni rapu ni uloson song lima pasu-pasu na tuhamu nanai bahasa-bahasa kami diwata on orasi penitodi asa firma todi muna firma roha do pikiran muna molo adongpe tantangan di bahasa rumah tangga asa bui tutong di dalani hamuna ate horas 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 Mian di bagasan ulan adat, na di patupa keluarga Sadarion, akar rokon, persaudian, kaduaw, kasadaw, dot olong nama siwat dinasida. Jala daw mamara, siyan sudi naro, nadohot, dilon lasniroang Sadarion. Ramahita mangido. Aman
langsung badia sido pasalut hasyanganon dito paholo bawa dot burua tumiru rupam jalan di kopi holo na sido mari ke pas-pasum matongan seret ni roha putangnya ko kami do tuho akka naposomon siar ines do sasmita nang bibasada mari di sakramen padonga saripion sadarion ali Tuhan sayang dia mah pasu-pasu no masih suci ape tu sini sasmita pasakon suang-suangni tu doang saripena siar ineson sayang dia mah agogon itu di perbadia songgop jala man pergugoi rohana sida asa boy di panguluhan pergugoi nang bahasa-bahasa ni parmasar pioni tujuan sida jala pamorahon puriami ali Tuhan sayang dia maingot na sida mamujiho itiki las roha jala man pangusar dia tuho itiki rukni roha anggia mali sudah halo jani nguluna ila na sida malas roha ala tonglo diramoti jala jungani ho nasida anggia mali parapioni ngulu dilalana sida harom nama buan hasonangan sayang dia mani tuhan luasmu matangi masih mamujiho jala gabis ganim di portibion sayang dia mana sida satu salma tua jala gabi rumah tangga nama rumah di tuhan akka di solhot nang ale-alena asa ujung na boy na sida mahatuan jala bangutur rajon na sundu mari te Kristus Tuhan nami amin. Santa Maria, Ina di Jesus do, ina nina hamurongan niyan. Kung masailas, itutuloy rohan namin sa dadyo. Nung magpare na kami niya, kung masih hamurongan sa diring kami ng ulo. Lupi mahami tayo niyang mo, asa
diri kena baja jalan naringkan kenan. Santa Maria, banyak pemahami, asa manotong holong nami, tikilas niroha doh asak niroha, binuluri rumah tangga nami, saya giat matolak jalan margogo kami, kau jako rumah tangga nama rumah jalan berdua, oleh Maria, bina parholong roha, banyak pemahami Tuhan anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Dari doamu, Maria nago asi, didongani Tuhan doho, Ola pinasupasu siana keburu, jala pinasupasu perlu ini kuatian Yesus. Oh Maria Maria, minan dibata, banyak pemahami persusong, Mengayu di sini Amin.